Kechengsi pini bangso media korte nangtong nung aphan kadokave ta aphan nelitum kechoro pilo, kardom. Pini bangso nelitum press conference pusi kehang nangkok ma, labang ke kedamtang June 14 arni Indian Sorkar pen pangdak pon si Agnipath scheme pu, halaso scheme along jitu kisuman Indian Constitution mate Indian Force mate Indian Youth Kong ayut atum aphan isi kepamanghu ason hepik do. Laso apotsi nelitum pini labang ke press meet mate press conference along vang nangkok. Athe Indian Air Force mate Indian Force along politics ahormu kepalutledetji mate isi discipline longri mate India Bharat adet kerai thipji ajakong, laso ajakong along politics palutledetji mate isi politics abostu kepalut ajoine pini ko-an kakesung do ne laso alam kotha si nelitum pudai pulo. Si ahok lo je Indian government mate Modi sorkar alanglitum laso Agnipath pu scheme along alanglitum tinta four service alanglitum scheme project lo, laso project abang totally failure. Athe pulo alang laso project along ningkan phli aphansi project chot. Je ningkan phli pen isi a force lata aso police chot ta kali, Indian Army do, Navy do, Indian Air Force do. Lasi Indian Air Force lapen Indian Navy lapen Indian Army along isi technical problem do. Halaso technical a problem pen alanglitum sarima angbong, 4 bosor angbong alanglitum laso a project ke-en kosonsi success po? Ek number, alanglitum training procedure Indian Navy lapen ke Indian Air Force 1.5 bosor kalite 2 bosor ansi isi special force man unji. Tangte alanglitum 4 bosor angbong je laso force kethikji aphan kosonsi jakong noreng kedopo? Alanglitum labang one. Lasi nelitum isi high command pen isi nelitum laso Agnipath project scheme abangke labangke pura all India youth atum angsi chikroi thekthe. Lasi alanglitum laso scheme kevan along kedamtang corona 2 bosor cholo, hala 2 bosor aningkan Indian Army along 2 crore 55 lakhs asakura post do. Alanglitum laso post along kedamtang ahut sitame interview pilo, halaso along ke interview kepass atum all India along ta dopik, lapen laso tha Karbi Anglong, Assam angkang dopik. Alanglitum la interview pass enlo pu aning karong penang an dolo. Sita non ke laso kepass tang atum aphanta non abangke laso scheme alongsi palut ponchok. Si alanglitum laso kepalut ponchok aning kipung alongsi all India abangke suluk sudak me kechong angring the tan theklong. Si pini bangso Karbi arat aphan sitame nelitum pachini je la Agnipath scheme mate Agniveer scheme abangke labangke totally failure, lake chokche, lake ilitum aphan kepamanghu chot. Si alanglitum laso a provision along, a scheme along, je alanglitum isi a provision je chukunai ponlo je labangke tinta a force do, lasi ek number lo army, army force, navy force, lapen air force. Lasi Indian cabinet sitame announce lo je la 4 bosor a recruitment labangke contractual pusi pulo, alanglitum lake Agniveer pusi. Laso provision along komane jongsi isi kechojokdun mate keklemdun kangtung sitame alanglitum a provision lasonsi thik pondet je lake totally laso service ke 4 bosor chot, including training loge pen. Lasi alanglitum isi monthly salary kepaklang pon ateng pen pulote 30,000 pensi chengponpo, lapen kejut an 40,000. Lapen alanglitum laso 40,000 kejut pipo, lapen kevang ahut labangke lakh ko pipo. Tangte inut soldier mandet pen aphi alanglitum a life along kopilo keman alang? Je laso la-an alanglitum la-an aningkan phli keseng pen. Lapen ladak high ranking do je technical do. Halaso technical atum kosonsi alangtum knowledge kelongpo? Lalo. Lasi 2 number abangke, 3 number abangke latum no guarantee lapen pension ta ave. Latum pension ta ave, guarantee ta ave. Lapen after 5 years service, 1000 mo 100 out of 100 angbong pen 25% abangke regular aphan chances dopo, another 75% abangke totally hem chevang nangpo. Lapuson lo je. Tangte latum isi job pu alangtum chelongdet aphi hem chevanglo pulote alangtum kopilo keklempo. Alangtum future thangta ave. Lasi lason future ave a-project pulote alanglitum pisi paklang nangpo. Lasi nelitum abangke totally masi condemn lo je, labangke failure, labangke nelitum Karbi Anglong a-youth atum ta kroi thekthe. Pen All India sitame laso bostu abang itum Youth Congress in abangke kroi thekthe. Lasi scheme pu abang ave, aphrang pada sorkar, kedamtang sorkar pen an lo Congress sorkar do sitame alanglitum lason army scheme abangke nelitum jongdam le sitame non kepivek nangji asa kori do labangke 2 crore 55 lakhs a-job abangke all the Indian Air Force lapen tinta a-section along ke non pu sitame post vacant dolang. Alanglitum people abang pon thekthedet. Lalo. Lasi laso angbong pen isi military atum expert, top officer ranking atum alanglitum je intelligence sector ahin sitame alangtum ekdom deeply pensi alangtum express lo je labangke isi Modi government playing to dignity, traditional and sense of belonging and disciplines of the Indian Air Force. Labangke alanglitum playing, alanglitum isi political agenda aphansi alanglitum. The top expert of defense believe for 4 years of army recruitment is not a proper message for the security of India. Lasi alanglitum lasonsi pulo je la top defense expert atumsi ningjelo je laso bostu abangke Indian Army aphan je lake secure kali pusi Indian aphan army atum aphan labangke message pilo. Lasi alanglitum pulo je jodi isi army ma officer ma soldier alongsi manji pulote isi pilo training expert do nangji, alanglitum isi intelligent do nangji. Lasi laso angbong pen well knowledge do nangji, pi apot ma technical engineering knowledge alangtum kenang. Lasi latum laso duration ateng abangke alangtum un-e. Lasi nelitum abangke totally putanglo je lake failure. Lasi chikroi dun thekthe. Lasi BJP asorkar ke asontin lake chobai chot kali. Pini India along religion chot kali, tribe chot kali. Pini Indian security mate force along anta political pilo atmosphere alanglitum kachongthui ponsi paklang ponlo. Lasi India arat aphan abangke kepachongthui pon sadelo. Si nangtum aphan pini birta along ilitum si laso ahin si nelitum aphan klardak nangtum aphan chethan. Okay, Assamese. আচ্ছা, প্ৰথমে আপোনালোকক চবক ধন্যবাদ দিছোঁ যে আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট ইউথ কংগ্ৰেছৰ পৰা প্ৰেছ কনফাৰেঞ্চ আপোনালোকক মানে ইয়াত কিবা কাৰণে এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ যাতে মানে অগ্নিবীৰ যিটো অগ্নিপথ স্কিম, আপুনি জানে যে জুন 14ত যিটো মানে আমাৰ ইয়াত মানে প্ৰব্লেম হৈছে, গোটেই ভাৰতবৰ্ষত মানে আপোনালোকে দেখিছে, ইভেন বিহাৰ হওক, UPত হওক, গোটেই ট্ৰেইনবোৰ জ্বলাই দিয়া হৈছে। সেই ক্ষেত্ৰত মানে মই ক'বলৈ বিচাৰিছোঁ যে এনেও মানে একজন আৰ্মি হ'বলৈ নাই নাই হ'লেও আপোনাৰ 2 ইয়াৰ্ছমান লাগে, তাৰ ফুলি একজন তেওঁ মানে এক্টিভ হ'বলৈ। কেলে? তাৰ ওপৰত ডিচিপ্লিন আছে, ডিচিপ্লিনো হ'ব লাগিব। লগতে তেওঁলোকে যদি এতিয়া 2 বছৰ, 6 মাহ, এতিয়া তেওঁ ঠিক আছে যে 6 মাহ ভিতৰতে ট্ৰেইনিংটো কমপ্লিট কৰা হ'ব, সেই 6 মাহ ভিতৰত তেওঁ কেনেকৈ ট্ৰেইনিং কমপ্লিট কৰিব? একজন মানুহ যদি 6 মাহ ট্ৰেইনিং কৰি যদি বৰ্ডাৰত পঠায়, সেই মানুহটো সি আমাৰ এগেইনষ্টত সি পাৰিব, কাম কৰিব পাৰিব নে কিবা হ'ব? সেইকাৰণে এই ট'টেলি ফেক। একজন চ'লজাৰ হ'বলৈ নাই নাই হ'লেও 2 ইয়াৰ্ছ লাগে। তাৰপিছত আপোনাৰ স্কিম আছে only for 4 years. আৰু কি মানে কথা হয় যে 4 ইয়াৰ্ছৰ পিছত যে তেওঁলোকে ৰিটায়াৰ হোৱাৰ পিছত তেওঁলোকক মানে ক'তবা বেলেগ, কি কয়, বেলেগ ফ'ৰ্চত মানে তেওঁলোকে জব দিব বুলি মুখেদি ক'লে নহ'ব। এইটো এক্টটো পাছ কৰিব লাগিব যে 4 ইয়াৰ্ছত যদি তেওঁলোকে ৰিটায়াৰ হৈ গ'ল ক'লে যে আনাডাৰ পুলিচ কওক, CRPF কওক, BSF কওক বা নেভিত কওক বা ইণ্ডিয়ান কোষ্ট গাৰ্ডত কওক, তেওঁলোকে মানে তোমাৰ কি কয় আপোনাৰ, তাক জব দিব লাগে, পাৰ্মানেণ্ট কৰা। কিন্তু আকৌ শুনিছোঁ টিভিতে যে আপোনাৰ BJP leaders, যিটো national BJP leaders, তেওঁলোকে কৈছে যে ৰিটায়াৰ হোৱাৰ পিছতে আপোনালোকৰ আমাৰ বিজেপিত অফিচত ছিকিউৰিটি গাৰ্ডৰ জব দিয়া হ'ব। কিন্তু কি কথা এইটো? যে তেওঁলোকে মানে আৰ্মি কৰিব আৰু ৰিটায়াৰ আকৌ ছিকিউৰিটি গাৰ্ডত মানে কৰা হ'ব। সেইকাৰণে এইটো আমাৰ ইণ্ডিয়ান ইউথ কংগ্ৰেছ টটেলি নামানে। আৰু আপোনাৰ, কি কয়, যিটো আপোনাৰ তাত কোৱা হৈছে যে ৰিটায়াৰ হোৱাৰ পিছতে আপোনাৰ 11 লাখ টকা দিয়া হ'ব, সেই 11 লাখ টকা আপোনাৰ কি কৰা হ'ব আজিকালি দিনতে? তেওঁলোকে কি কৰিব পাৰিব? আৰু তাৰ পৰা আপোনাৰ আকৌ কৈছে যে যোনে কিবা শ্বহীদ হ'ব ফায়াৰিঙত যোৱা সময়ত, যোনে আৰ্মি শ্বহীদ হ'ব এই অগ্নিপথ স্কিমৰ পৰা, তেওঁলোকক মানে ফেমিলিক 40 লাখ টকা দিয়া হ'ব। কিন্তু সেইটো মানে আপুনি বুজিব লাগিব, তাৰ মা দেউতা যে 40 লাখ টকাটোৱে ডাঙৰ নে নিজৰ ল'ৰা ছোৱালী ডাঙৰ। সেইকাৰণে আমি একো এগেইনষ্ট নাই এই স্কিমৰ ওপৰতে, কিন্তু সেই 4 বছৰ কৰাৰ কাৰণে আমি বেয়া পাইছোঁ যে এই মানুহখন যদি মৰিব হ'লে 4 বছৰ কোনো নোৱাৰে, সি অভিয়াছলি মৰিব একদিনটো। এইটো মানে সেইকাৰণে এইটোৱে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ যে 4 বছৰৰ ট্ৰেইনিঙতো কমপ্লিট হোৱা নহয়, ডিচিপ্লিন হ'বলৈ আপোনাৰ নাই নাই হ'লেও 6 বছৰ, 7 বছৰ লাগে একজন আৰ্মি হ'বলৈ, ভাল ৱেল ডিচিপ্লিন হ'ব আৰ্মি হ'বলৈ। যে এই 6 মাহ ট্ৰেইনিঙত নহয়, কেতিয়াও নহয়। আৰু ইমানে বিচাৰোঁ যে এই স্কিমটো আপোনালোকে ৰিটাৰ্ণ লওক, বিজেপি চৰকাৰ কাৰণে তেওঁলোকে ৰিটাৰ্ণ লওক। এইটো 4 বছৰ স্কিম তেওঁলোকে ৰিটাৰ্ণ লৈ পেলাই আমাৰ যিটো ভাৰতবৰ্ষৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে ভাল এটা স্কোপ যিটো লৈ আনিবলৈ মই সেইটো বিচাৰোঁ। লগত আকৌ মই আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলং কাৰণে ক'ব বিচাৰিছোঁ, চাকৰি মানে অকল গভৰ্ণমেণ্ট জবটো চবক দিব নোৱাৰে, বুজিছোঁ, আমিও মানিছোঁ, কিন্তু তাৰ অল্টাৰনেটিভ কি আছে? আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতেও মানে বহুত আনএমপ্লয়ড ল'ৰা বহুত, মানে বহুত আছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে লোন প্ৰচেছ কৰিব পাৰে, লোনৰ সুবিধা কৰিব পাৰে, কিন্তু লোন নাই। Industry and commerce office এনেই খোলা আছে, তাত একো লোন নাই। আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীকেইটা এনেই বেকাৰ হৈ আছে, চবে মানে কাউন্সিলৰ গভৰ্ণমেণ্ট জবতহে চব ইণ্টাৰেষ্ট। সেইকাৰণে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা এই চিন্তা কৰিব লাগিব যে ইয়াত ডেকা ল'ৰা, উঠি অহা ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে কিবা এটা আপোনাৰ চিন্তা কৰক যে চাকৰি দিব নোৱাৰিলেও অল্টাৰনেটিভ তেওঁলোকক এমপ্লয়ী কৰাবলৈ, তেওঁলোকে এই জীৱনবোৰ চলিবলৈ কিবা এটা তেওঁলোকে ভাবিবলৈ মানে তাৰ মানে ৰিকুৱেষ্ট না মানে কৈ পেলাই সামৰিছোঁ। Dalam. Mane sab. Mene mat mali.